Портрет, пейзаж, натюрморт. Кыӵе гинэ жанр борды уг басьтӥськы Пётр Ёлкин, ки улысьтыз вылӥ ӟечлыко ужъёс пото. Солэн творчествоеныз тунсыкъяськисьёс понна зэмос кузьым луиз художниклэн адӟытонэз. Котькуд суред пыр со ведь кыӵе гажа удмуртлыкез, кыӵе со гажа со адямиосты, кудъёссэ суреда, кыӵе со яратэ инкуазьзэ, и возьматэ со инкуазез чеберен. И соин ик со суредъёсыз пыр гажаны но, валаны но кутскиськод мукет культураез но, данъяськыны кутскиськод аслад удмурт культураеныд. Та адӟытон сӥземын Пётр Ёлкинлэн юбилеезлы, 70 арес тырмонэзлы. Дано улосчимес ӟечкыланы лыктӥзы наука, искусство, культура удысысь нимо-дано адямиос. Котькудӥз понна художник ас сяменыз усьтӥське. Пётр Васильевич, он художник подлинно народный, и в то же время он большой учёный, он хороший педагог, потому что всю свою жизнь он воспитывает молодёжь, молодых художников, но в то же время подпитывается энергией учёных. Не случайно одна из его картин, она как раз вобрала в себя и учёных, и литераторов, и людей искусства. Это как раз то воплощение, которое я хотел бы видеть в искусстве. Суредасьлэн творческой улонысьтыз вань ужъёсыз пӧлысь 15 процентэз но ӧвӧл дыр та адӟытонын. Зэмос художник, бадӟым патриот мылкыдо адями Пётр Васильевич удмурт чеберлыко искусствоын одӥгез яркыт, аспӧртэмлыко суредась. Туж бадӟым уж лэсьтӥз ини со, туж трос ужез и адӟымон, умой качествоен. Любой выставкае вуо, республиканской но, всесоюзной но, зональной но выставкаосы. Со возьматэ ни уровень соослэн вылӥын шуыса. Ну, званиосыз но возьмато, что со усто суредась, усто и туж трос, туж бадӟым ужез яратӥсь адями. Пётр Ёлкин азьланяз но дась кузьманы учкисьёсызлы чеберлык, улонэз, адямиосты пумтэм яратэмез сёто солы кужым, бурдъяло выль проектъёсты улонэ пыӵатыны. Италиын но ведь кыӵе ке но статистика кылдытӥллям, да? Кин, пе, кемагес улэ, вот, творческой профессиосын но ведь, да? И вуиллям сыӵе выводэ, что дирижёр, пе, кемагес улэ. Но мон малпасько, художник тоже вот со, если кӧлса уг улы ке, а ведь, и пукса гинэ. Если со бусыосты ветлэ, а ведь, пӧртэм калыкъёсын пумиськылэ, со уг жаля, в принципе, на самом деле, да, ужа. Со, наверное, тоже юрттэ егит кыльыны. Егит, задор мылкыдын пачылмытӥсь адӟытон кыстӥськоз пӧсьтолэзь брытозь. Светлана Кибардина, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал.